سلام دوستان، به کانال آینده روشن خوش آمدید. امروز ما با شما ادامه می دهیم آموزش عباره های ضروری زبان روسی را. درس دهم. دوستان عزیز، موضوع درس امروزه ما روزهای هفته و ماه ها می باشد. دنی недели месяцы. دنی недели месяцы. Понедельник, دوشنبه. вторник, سه‌شنبه. سرده، چهارشنبه. چتورگ، پنجشنبه. пятница, جمعه. سوبوتا، شنبه. воскресенье, یکشنبه. в понедельник, در روز دوشنبه. январь. فевраль. март. апрель. май. июнь. июль. август. сентябрь. октябрь. ноябрь. декабрь. в апреле, در ماه اپریل. к сентябрю, تا ماه سپتامبر. до ноября, تا نوامبر. вчера, دیروز. позавчера, روزی پیش از این. сегодня, امروز. завтра, فردا. послезавтра, روزی پس از فردا یا اینکه پگاهی دیگر. через неделю, بعد از یک هفته. несколько дней назад, چند روز پیش. в следующем году, سال آینده. утром, در صبح. который час, ساعت چند است. сейчас 7 часов утра. حالا ساعت 7 سحر است. я вернусь в гостиницу. من به مهمانخانه برمیگردم. я вернусь в гостиницу поздно вечером. поздно вечером.
من به مهمانخانه در نصف شب برمیگردم. Я вернусь в гостиницу рано утром. Я вернусь в гостиницу рано утром. من به مهمانخانه صبح بر وقت برمیگردم. 2 часа. 2 часа. 2 ساعت. 2 часа 15 минут. 2 часа 15 минут. 2 ساعت و 15 دقیقه. 24 3. 24 3. 15 تا کم 3. 5 минут третьего. 5 минут третьего. 5 دقیقه از 3 گذشت. Половина третьего. Половина третьего. از نصف 2 گذشته است. без 10 3. без 10 3. 10 تا کم 3. рано. рано. بر وقت. поздно. поздно. دیر. давно. давно. دیر نگذشته. недавно. недавно. به نزدیکی. через месяц. через месяц. بعد از 1 ماه. полтора месяца. полтора месяца. 1,5 ماه. в течение месяца. в течение месяца. در دوام 1 ماه. в прошлом месяце. в прошлом месяце. ماهی گذشته. 2 месяца тому назад. 2 месяца тому назад. 2 ماه پیش. в будущем месяце. в будущем месяце. ماهی آینده. первое полугодие. первое полугодие. نیمه اول سال. год. год. سال. годовщина. годовщина. سالگرد. год спустя. год спустя. 1 سال پس. в позапрошлом году. в позапрошлом году. 1 سال پیش از این. век. век. столетие. столетие. عصر. 100 ساله ها. целый год. целый год. تمام سال. دوستان عزیز، از تماشا کردن شما منت داریم. برای از درس‌های بعدی ما با خبر شدن و کانال ما آبونه شوید و زنگولچه را زر کنید. تا دیدار.